Maske governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura deside ona iha Jogu Internasionál SEA Games ne'ebé sei akontese iha Tailándia fulan Dezembru tinan ne'e, sei fó prioridade liu ba modalidade desportivu lima, hanesan modalidade atletizmu, boxing, taekwondo, futeból no karate. Maibé husu kona-ba montante orsamentu hira ka ministériu sei apoiu, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, seidauk bele anunsia sai orsamentu montante hira mak governu apoia ba Jogus SEA Games. Klaru, orsamentu SEA Games ita projetu iha tinan ne'e ita iha. Ba preparasaun no mós atu bá nian, ne'ebé ba ami la iha problema sira. Agora, orsida sira, ita-boot sira, kustu sira, ha'u la dehan kustu sira, tanba depende ba preparasaun, ita haree took modal hira ne'ebé mak atu bá, ita labele atleta na'in-rua de'it, delegasaun ne'e mak boot liu fali atleta. Atleta na'in-rua de'it, ita halo tiha fali delegasaun mak na'in 10, 50, liu fali atleta na'in-rua mak atu bá. Ne'e mós la lójika. Tanba ne'e mak hakarak governu tama iha laran, ba preparasaun sira hotu, hodi ita halo projetu orsamentu ne'ebé di'ak, kena sasaran. Ne'e mak ita-nia preokupasaun. SEA Games ne'e sei Dezembru, agora, husi tékniku sira, husi ha'u-nia diretór sira, sira sei halo komisaun konjunta ida, reuniões, agora reuniões preparativos, ne'e mai husi governu, Konfederasaun Desportu, CDTL, no mós CONTL. I atu haree kona-ba modalidade hira mak atu bá ne'e, maibé governu konsistente ho ninia liafuan, modalidade lima de'it mak sei bele sai hanesan modalidade prinsipál ne'ebé governu atu responsabiliza. Tanba ne'e maka komisões téknika ne'e, orsida sei kompostu husi organizasoens tolu ne'e, governu, CDTL ho CONTL, hodi hanoin daudaun ba bainhira mak sira atu halo preparativus, para nune'e sira bele konsentra iha fatin ida. Ne'e primeiru pensamentu. Maibé depois de reuniaun mak sei hatene. Ne'ebé ita-boot sira hein kuandu bainhira sira reuniaun, sira sei hasai desizaun sira kona-ba preparativu ba SEA Games. Depois tuirmai ita sei iha mós kona-ba ita atu bá. Se la sala ne'e, SEA Games ne'e iha inísiu de Dezembru karik, antara tanggal 5 agora sira ba leten. Entaun, ita hanoin katak dala ruma federasaun sira hakarak tryout, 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 tryout. Ba, liuliu ba federasaun sira individuál ne'ebé presiza duni. Por ezemplu, hanesan boxing. Boxing agora sira halo saida? Ne'e, ida loron Valentina ne'e mós hanesan kampeonatu ida, ne'ebé governu mós fó apoiu ba atividades ne'e. Ne'e mós halo mellora liu atu haree took ida ne'ebé karik sei iha tan para sira rekolla. Rekolla hamutuk. I ha'u orienta ona federasaun boxing, se bele ne'e, númeru sira ne'ebé mak iha SEA Games ita foti hotu kedas. Para bele tuir. Depois ita haree mós iha atletizmu, atletizmu ne'e mós liuliu ba halai taru nian iha 50, 1500, ne'e ba leten ne'e, ita haree didi'ak, por ezemplu, ita bele haree atleta feto mane atu bá partisipa iha ne'ebá. I ha'u dehan ona ba komisaun, se karik orsida sei iha ekipa komisaun konjunta, inklui akompañamentu husi médiku desportu nian, mós ba nutrisaun sira, atu haree sira-nia preparasaun ba ida. Ne'ebé ha'u hatene katak oras ne'e sira sei halo diskusaun hela. Se ita-boot sira haree kuandu sira iha reuniões trilaterál ne'e, bele haree. Modalidade lima ne'ebé maka ita atu lori mak ida futeból, ida mak boxing, ida mak atletizmu, ida mak karate, ho ida mak taekwondo. Portantu, ida-ne'e mak sai prioridades governu nian atu lori sira bá. Depois ita sei halo diskusaun mós ho CONTL hodi haree. Tanba sira mak sei halo rejistu ba ne'ebá, sira submete modalidade, submete mós atleta sira ne'ebé atu bá. Atleta sira-ne'e depende iha federasoens nia preparasaun. Depois mak ita hatama tiha lia, hatama tiha sira-ne'e hotu, tanba CONTL mak xefe de misaun, i ha'u husu ona ba komisões atu CONTL mós tenke loke an uitoan, atu labele halo de'it sira maka responsabiliza, mas governu mós hakarak tama hanesan vise ba xefe de misaun ida, para atu haree kona-ba finansiamentu ne'ebé ita atu fó apoiu ba kontinjente ne'ebé atu bá Tailándia. Enkuantu kona-ba númeru atleta hira mak sei partisipa iha Jogu Internasionál SEA Games fulan Dezembru tinan ne'e, seidauk konfirmadu, tanba federasaun desportivu lima sei iha hela faze preparasaun. David Gonçalves, GMN.